Abonchereria bakabake kurwanse chiro egesima nigo besokire na kuganibene kirwa magendro gusanga na getembe nigo bamuchiro borai borogongorwo asoko baumbi kimagendero ane nasijipara amache hamo no bulendi nigo bono baganirie nganeyo enyare kego sega segerwa Jase rietarine tinyaboka Joseph niga naro kubodi Mr. Nyamino Aketo akwete chikura utari watorosirie para ino bona igenje no murimi kuru tundu bari kuru kubotana botana kene piotiro tire pareri to gweta none pipiter gweta ekere mbure twete to kobe chago chigesima Nyamino to gotokonye pa inchege ntonkorera ne para gakitorosirie para korancho Jasa Marieta Joshua Charles inchegonde umo kolie biashara gesima iga bono egentu na kumiria kemo narorire unabona amache na rimwa amacha yo tukayunga gao koraki igakonigwa egere arete gento kenda ase chireye bono chireye mache teyo paka bono nonye ne chinyumba chiri abantu bakogenda kibara tichiyo yonko boria umugaba na nyaribo aruribaga akore emirimo egotoro ngai gasiare amachaya naba ari metwa ne county government lakini ega tukurigereria tukakwana round ende tugatera na amachaya igakonigwa ega tukone machango gware ntitwamanya chibese ngai chigo cha omubuko ngo chikobekwa tugachigokwana tukarana bakaraga sieka wiki bereza to bakaya igora igo tugosaba umwaziri mweshimwe manoti kwane rango igoro ya mangana aregesima ya mache issue ya mache yaberege gusumbwa gweteranga komenta nayo otoroche nga ama upande ya security chief police station chinde ka tokolire na manga police post mbaye gwe kari enya ekero tokolire na magombo baye twe kari enya police igo tugosaba umwaziri Murkomen abako mwikera atu tugosaba buna abamenyi bagesima otugosaba police post yeregesima ya bere station gwe gari igere na ritoranyare kurwania aba ebibago byatu byechoire ase kenyoreke geito kyagesima Jasa Marieta ngoro kwa Edna Muramo manyi ase mukaji gagesima oborendi borega igo bwibi boichire nabo burayi bore mbuli buyarende ani tusinya gitokoba byasara ntubwati nabasa orozi toji kwana nyagitari gaiga gesima ya itoka twamnyo kigu na kasi batagete bono na kitoko koraga kya baminto onkuru kwabdi nteno mamenyo gesima na ndeno muiboru gaiga gesima nteki nare gukwana na mangana ye county yaito I think you anto moroche no mwata borendi borobobe ntobwate chire ya gesima mbabegete ta ya gesima gaiga iyetali woka ntoma tinga mbili nyesinyete gosene igento babegeta iga infrastructure bosa I think nande ntwaro chenga chikula nchi aje tegaiga nyakonge igaige society yaito ekule bantu mbama tinga ne ya mabere yachete gusene yechi soda yachete ekogera bale mimbara ira mabero ende batoletere reporting ekula ingi yacheto nkagirite binte bikibi achirenga na bya magendero ne bintawa abale mibabona togotebiwa ende babitumika byagendera tali bintu bikogacho ekogera bikogacho itaibese bikoletera mulimi